To aphrangsi neli dak 26 Duarbagori IT cell ahin pen aphrangsi nangliphan pichor je maiphu aphan kardom pilo. Kardom. Lasi pini puthot neli nanglipen labangso Karbi arat atum kepalang lapen keparjudunji labangso aputhak neli labangso chetai along nangkarjuponji abang lapulo. Lasi non kaike setame non BJP asorkar atum mass joining pu labangso program ke-en ke APHLC atum pensi kepangcheng aphrang. Kali mati. Mass joining pu aphrang kave bo. Setame APHLC atum mass joining pu labangso asai kedengpon pu nangklangtanglo puke BJP atum ta mass joining pu along along kepon do. Si labangso aputhak along ta nangdengdunlok pen ajok kaike a mass joining along along tin a constituency along setame kapaklangponji lapuson lo je APHLC aphansi pa-ongdung titi. APHLC atum aphan ke pa-ongdungpo, doji BJP atum aphan, akaprek ASDC atum aphan, akaprek CPIML atum aphan ke pakomhengji, akaprek Congress atum aphan ke pakomhengji. Te APHLC aphan pulote apharo asuri si kaita kapaklangponpo. Kai along tin a mass joining enpon. Si labangso aputhak penang social media along Karbi arat atum aphan ta paklangponlo. Si laso ateng pulote APHLC konatsi kedolang. Rat atum kamatha dam nangji ba kachini dam nangji ba. Laso ateng pute asuri suri apharo pharo dun arat pute. Lasi laso pute APHLC ke labangso Karbi Anglong abang ke asong do setame non kevangji MLA abang ke kehaiji aphan ke ning kethe ave. Lapu-ansi Karbi arat atum ke matha damlo. Lasi nangli ahin pen setame neli nangkarjuponji abang ke labangso non MLA setame nanglitum haiponji pu ning kethe do ma? Alanglitum kaike ta APHLC aphansi BJP along kepa-okpon ongdung tanglo. Nelitum aphan labangso aputhak nangthantha, lapen labangso channel along setame Karbi arat atum aphan nangli paklangpontha, lasi neli nangkarju. To, aphrangsi ke nanglitum media aphan ta akiro pilo, lapen ke dak social media achatai along kelangver var atum, rat atum aphan an setame ba langle atum aphan setame neli aphrangsi ke neli APCC, AP dak Duarbagori APHLC ameiphu hoi pen kadokave solangdo arat aphan ta kardom pilo. Lasi nangli nangkarju alam abang ke me-olo lapen ke alam ta chethanpon nangpo. Athema Karbi Anglong arat aphan ke klardak pen than pachinine pute ongdung atum kachinine ba laso alam aputhak penang an atum alanglitum aning arlo aning kethe avedet tahai. Laso apotsi klardak pen chethan damlo ne. Lasi ahokpet pen abang ke pini BJP atum mass joining denglo. Lasi alangtum ilong longni chot pu kalilo. Constituency 26 ta alanglitum denglo. Sitame alanglitum kedeng pen rat atum kechinidun nangji ke lalo. Pini APHLC atum mass joining kedeng nangji aron dolang ma? Jongsi ahokpet alanglitum kedamtang election anta ahokpet kehailo, kehai binonglo pute alanglitum mass joining kedeng nangji aron dolang ma? Avelo. Kopi pulo pute MLA ta alanglitum along ongdung amonit dosi kehailo. MP ta kehailo. Ba MAC election ta constituency 26 ta alangtum hailo, MLA seat phli ta alanglitum kehailo, lapen ke MP ta kehailo. Tangte laso ateng pen langdam pute pini Team Karbi Anglong atum alanglitum la-an mass joining kedeng raji ke akam avelo pusi neli jongda. Athe alanglitum along majority dolo, majority do ajoine si alanglitum kehailo pu ahok ahak pute. Sitame ladak angbong kechethan dam nangji dopik le. Lasi ladak alanglitum mass joining kedeng pen Karbi Anglong arat atum ako kechinidun nangji abang ke Karbi Anglong amuluk ko-an do. Ilitum East West a Karbi Anglong pangrumpet pen ilitum nearly ke 8 lakh ne 9 lakh ne amonit anve. Lake ili chilakha dam ut. Sitame Hala mass joining kedeng pen le ilitum lakha dun pulote, isi homosti alongsi alangtum asuri abat saide. Je adon ta don 8000 puji, ba amuluk setame 3000 puji, 4000 puji. Tangte laso ateng pen langdamlote, hala alanglitum kehai tang MLA, MP, MAC pen haladam kehai a vote pen total damlaplote, pini Karbi Anglong along abangke 8-9 lakhs vet amonit apotsi pini halatum kepaklang ateng pute a crore ta kelepo. Pini Karbi Anglong along. Along tin constituency along pensi alanglitum ke kepaklang pon social media chatai along. Ladak ke 8 lakhs, 9 lakhs amonit anvet apotsi non abangke a crore ta kap thetpo, ilitum hisap dun thulap te. Lasi ladak abangke Karbi Anglong arat aphan epo manghulo. Athema Karbi Anglong arat ke pini la-an amuluk avelang voter list ateng pute. Kebi kethi pen hisap ya setame laso ateng ke ave le. Nelitum ahin pen chot kalilo lake. Ilitum tu hala voter list ateng pen langdamlote. Ilitum ke daksi answer ma longlokpo. Ilitum aphai ma longlokpo. Lasi laso alam lo lasi, asuri lok si kepaklang pon, 4000 pen 5000, 3000 pen ake kom kave. Lasonsi kepaklang pon pon. Tila pute APHLC ke kopusi kedoji lang lapulo. Setame ako social media along thekthu longpo, foundation day ason, meeting along ason, kopine, rally along ason thake. Diphu town ta thema bima cheyeng det titi. Lapen hala foundation day ahut tame APHLC amonit si ekdom field abangke ingni thip titi. Lasi labangso aputhak manghumeme. Si labangso kepaklarji aphansi neli nangliphan pini nanghumri si IT cell ahin pen nangkarju apot. Lasi kedamtang election ta ilitum theklonglo. Lasi box kehisap seta dopik le. Lasi alanglitum kehai binong ke kali, lake non ilitum Karbi Anglong along chot kali, non Assam along setame ilitum theklonglo. Je kehai tang atum aphan tame certificate pipe. Parem thubor recollection nai, recounting nai pupo, lapu paparem thudet titi pu ilitum thekdun longlo lote. Lasi Karbi Anglong along ta kedamtang ta lasonlo. Laso apotsi alanglitum abangke ning chethe avedetlo. Lasi Karbi Anglong along non ilitum langdamlo nang. La BJP atum ateng pen lote ilitum kechinidam nang ke lalo. Hemprek amen pensi chepahai ponlo. Hemprek amen pen chepahai ponlo si penang anongdung atum ake vote jok pen alanglitum aphan ilonglo, penang an ke alanglitum hailo. Majority le longle setame. Setame alangtum rigging pen apotsi alangtum chepahai bor-ilo, council ingnilo. Setame penang an adim abangke alangtum hai ponpe lake clear. Chinidak lake. Karbi Anglong arat ta chini, neli pupu chot kali. Lasi non abangke alanglitum abangke kopilo pute BJP atum ahemprek ke non kopilo pute ilitum chitherak meme pini. Karbi Anglong along ke pini blouse keron ta ho. Pekok keron ta ho. Buti, plate keron ta ho. Pu hai si pini ilitum thekdam longlo. Ante ilitum Karbi Anglong arat atum ke hemprek aphan pusi ilitum ke hala alidar atum ba hala rat chari asongja asongjapi atum ke keningje. Setame pini Karbi Anglong arat atum vote kejok pen kelongdun pilo, buti a-plate, pekok, lapen ke ha blouse. Lahai si longdunlo. Lasi non ilitum kechini nangji abangke lalo. Ilitum methang ma charjume. Pini BJP along mass joining kedun toi atum aphan neli arjung tungduklo. Ilitum Karbi atum non la election, moning election dopo. Setame non pen itum Karbi atum a-character kechepaklang abang neli ning samdamde. Kopi pusi ning samdamde pute, non ilitum along ke bang keche kebe atum ke Karbi Anglong pen tangka ahajar hajar, alakh alakh, akror kror si kebupon si ha bang adet kechepot. Ta ili Karbi Anglong along abangke ilitum chethekdam longlo, chehingso meme, chetherak meme. La-anchot kali, pini Karbi Anglong along voreng anta bang keche kebe atum si nang-enla. Pini Karbi atum ke hemso kechethidun tangho, Orunodoi tangho, hala ration card tangho pu alam si pathedam rong. La-anchot ta kali le, non ilitum chelangdamlo ne, Isi a film pensi ne reference nampo. Lake badu ta langhurpo. Je la Januar pu film do. Haladak ke Akshay Kumar ke asarpi sodetpo ajoine si hala an kangchir ba kechomuve aphan sitame hala atai plangvet kendamji aphan sitame hala Shakti Kapoor abang ke laso ata abang ke methan aphansi pi kipipi. So ata chet ke ingsekpo varpo methan aphansi pipi. Akshay Kumar abang ke laso Januar film along ke hala asarpi aphan laso an kangchir kipimuve sitame la atai chetvet asarpi aphan kendamji sitame hala Shakti Kapoor methan aphan kipi, halaso methan pensi hala Akshay Kumar abang si song nang la. La nangdeng lero. Lasi non ilitum Karbi Anglong along ta neli kipuji abang ke pini neli Karbi Anglong arat aphan neli Jontu Januar pu aphan neli pudam kali. Sitame neli reference si kenam chot. Lasi mo Karbi Anglong along ta laso angdeng nangleji. Mo pini keche kebe atum si pini Diphu along anta Karbi Anglong alongle, Karbi atum alongle patta dovek dovek ta thilap pu bomlo no. Thibomlo. Lasi ili Karbi atum a vote kejok ke la BJP lo aphan vote kejok ba National Party aphan vote kejok ke ilitum matro la an ivan aphan anvet ma, ma tangte lang ijoi aphan anvetlo. Hala Hemprek aphan development aphan helovinglo. Lasi ilitum emethang si jontu januar ason si penang an ili Karbi atum ke kechipamanji aning hangro. Pini kopilo pute kechijordun. Bang along poisa la nangpinoi nangdunpo pute lake kechijordunlo. Hala ilitum kedunji abang ke kopilo. BJP along mass joining dengdunpo, ilitum aphan ke plastic aphutum nangkupchok. Plastic amapla nangarvaklo. La anta kangnekji ari kechardepji pu amat chonpro chonpro. Aning cheparong nangpipe. Tangte pini Karbi Anglong arat atum laso plastic amapla lapen ke la plastic aphutum chikupdun chot aphansi Karbi Anglong arat atum politics pathu chot ma. Ba Karbi Anglong arat la anta dorlo ma, neli karju kangtung abang ke. La meeting along mass joining dunpo. Mapla binong ta kali, mapla binong ta pini pithekthe, Team Karbi Anglong atum. Alanglitum akoror koror alam si kechithan. Plastic amapla arvak lokpo, lapen ha plastic aphutum kupchotpo. Kedun atum ta aning cheparong pipe. Ha kedeng atum ta aning cheparong pi. Ari kechardepji pu amat slogan kehang ya se, rop et rop et. Tangte pini ilitum te la plastic amapla aphutum aphan avelo ma ilitum khei longri aphan state aphan kematha Karbi Anglong keduk kesung arat aphan kematha damdilo ma. Lapu-an chotlo ma. Lason avelo ma. Lasi mo pen neli halaso film alam kethan ta lalo. Ilitum laso meeting kedun along ta hala an kechor punon, meeting along an kepi punon. O kechetvet ajoine, an i-omvet ajoine si hadak sarpimar atum ta aso chibu krekno ketum ta hadak ekdom len patidun nanglang. La an i-omvet aphan ta hadak ekdom len kepatidun nanglang. Kangchir kelang-it pen. Ante ilitum akemang ke la o kechetvet aphan ma. Ilitum asar puverlo. Election ke kepahaiji aphan ke ba leader kangvai ke hor ok pen ba tangka 500 pen kali pu puverlo. Tangte ilitum hala meeting along nonpo la ok chetver aphan arloso ni meeting dodun nanglang. An i-omver aphan. Haladak do kangchir kelang-it dodun nanglang. Lasi halahai an i-omvet kechoji aphan sitame ilitum ke lam arju nangsop lang ba duk sop nanglang. Lasi ilitum mo Karbi Anglong along penang an atum keningje do lata neke ajan lo sitame Tuliram Ronghang aphan ning thepik pu ningje atum do. Ining kethe dam pini kopilo. Team Karbi Anglong aphan vote kejok ajoine si ongdung a-Karbi arat atum non chiru nanglo, charnap nanglo, ahem arit chipa papri nanglo. Ante Karbi Anglong arat atum kematha kopi pu chilaledet. Lasi ilitum along sitame non penang an atum do. Neke chini nok nelo, kisuman atum keningje lata neli pungtung do. Neke kheti klemrepo, neke politics ke abang ke neke ha keme leader no, kengno leader no neke chinidunde. Sitame mo laso alongle keche kebe atum non ke Karbi atum patta dovek dovek longle si nangthibomlo. Tangte mo Karbi Anglong ke abang keche kebe atum longle nangcherai thip aphi pute Jong hek kheti keklemji aning hang tang tangte alongle avedet pute rengthek lang ma. Ma adet jongsi avedet. Alongri longpat jongsi avedet pute. Lasi hala kheti keklem atum sai ketiki jong tame, nanglitum ahokpet a-leader kengvai dun nangji pusi neli APHLC meiphu dak 26 nong Duarbagori meiphu pen ke nelitum choningrilo, ba ongdung netum East West APHLC klembang atum an ke netum ke choningrilo Karbi Anglong arat. Lalo lasi pu Duarbagori APHLC meiphu pen pachinilo, pini Karbi Anglong kadokave inglong atok ano kedo ilitum sai chotiki atum an setame leader ke ingvai pame nangji. Lasi ilitum anal pen thanlo, leader jongsi ingvai dun thekthe pulote ba ilitum mo la methang alongri, methang alongpat, methang ahem abari bitung anta ilitum sai chotiki adim avedetji. Kopi apotlo ma pulote ilitum akhei adet jongsi avedetlo pulote, bang akhei keche kebi atum jongsi ladak nangchepahemphudet pulote, ilitum ke bang aban si do nangpo. Laso aputhaksi ilitum ban pen kejokji aphansi, ilitum aphan ke kheti keklem atum setame, ba chongda chot atum tame, ilitum mo akai aphan akereng meji lapen itum adet kemeji aphan abangke itum leader ingvai pame nangji pusi alangli ahin pen pachinilo. Lapen puthot neli nang-arjuthulang, mo pen pulo je BJP atum kaike tame mass joining kedeng nangji aron ta avelo mo nangli pulo. Athe MP ta dak dolo, MLA ta dak dolo, CEM, EM ta dak dolo. Dak Karbi Anglong ke atim amatsi BJP lo. Council along ta sep. Tame kopi athesi mass joining nang lama kedamtang anta BJP si chepahai pulo. Kereng nangji ta athai avelo. Pini opposition ason athak party pusonte kaita mass joining kedeng kedun pu chelon. Nangli mo pen pulo lake chedonle lake rat aphan kapamanghu pulo. Lake ahok lo. Lake alangtum ke mass joining kedeng nangji mata athai ta avelo, adim mata avelo, lapen a-program mata lake issue pon athai avelo, lake kapamanghu pusi lake ilitum chinidaklo. Lasi non labangso aputhak neli karjuji abangke arnivang APHLC atum aphansi pa-onglo. Mass joining BJP along kedengdun kedun pu alamlo. Lasi neli alangliphan arjuji abangke lalo. Nanglitum la arnivangsi asuri suri kedun aputhak BJP atum along APHLC atum kachepa-ok labangso kapaklang pon do. Tangte non kevangji MLA sitame nanglitum lapuson ateng pote nangtum ning kethe dolang ma? Haivekji pu ning kethe dolang ma? Nanglitum ning chepathe athai kopisi dolo? Nelitum to, nelitum APHLC atum ning kethe kedo abangke lalo. Pini Karbi Anglong arat atum penang an atum chininedet tahai, ba kachini atum do-olo. Tebon sitame pini ongdung tribal atum, Karbi Anglong along nangkedo tribal atum, lapen ke Karbi Anglong along indigenous people pu atum abangke pini chechini tanglo. Je itum ta APHLC along kengkam chi-ordun nangpo, cherap chetodun nangpo pu pini ongdung a-tribal atum, belek belek a-tribal atum pen itum APHLC atum along jakong nangpidun bomlo. Laso apotsi nelitum ning kethe do. Penang chot kalilang, kedamtang an ta nelitum Karbi Anglong arat aphan penang an atum aphan ke nelitum chorolo. Alanglitum ahokpet penang ke nelitum aphan vun nangjokje pu nelitum pudam un-e. Ongdung atum nangjoklo. Tebon sitame ladak abangke alangtum EVM tampering, lapen ke alanglitum ladak ke pilo ho, ladak kechonghu pensi alanglitum ladak klemponlo. Lasi haihe pota kepahai, lapen ongdung adim abangke alangtum counting ponpedetlo, box amukha ta. Laso apotsi alanglitum abangke chechini alangtum sitame. Je nelitum ahokpet kehai kali pu abangke alangtum chechini pura lake. Laso apotsi alanglitum kachephere do. Kachephere do ajoinesi pini alanglitum abangke kopilo pute, pini BJP along klemdun vekvek, chepadu vekvek atum pini hajira akam kangdat saide, BLCC punon. Ba pini mondol committee along kedo atum sitame ilitum theklonglo, pini la ilitum hala BJP along mondol committee along president secretary atum klemvek klemvek atum ta rong aso atengsi non manla. Tangte BJP atum ke alakh, ala hajar alam chethanthe, alakh alam chethanthe, akoror saide. Tangte pini BJP along kedun atum ke ante la mondol president secretary tangho, Pine Yuva Morcha atum tangho pu president secretary tangho. Ba Mohila Morcha atum tangho pu mokha ke alangtum gari ta larvoi nangji pulo. Sitame alanglitum ke kave ke APHLC atum ke keklem kedam ason thakthak alangtum penang avidunpo. Kopi apot pute ladak mo pen neli thanlo. Tangka pini Karbi Anglong along development akam keklemji aphan tangka ave. Lapen ke pini voreng atum aphan bainong piji aphan ave. Lapen ke amethang a-party worker atum aphan abang ke alangli tangka ma chipim ave. Tebon sitame penap penap de jongsi APHLC atum jongsi pine bang koi thomkep bak konane surrender ji tangho, konane mass joining APHLC atum BJP along chivar chipok dunji tangho pute latum hum pharo gari ta alanglitum olai detji. Alanglitum nane la asuri pusitame alangtum vandetji. Lapen ke kechok kejun pirthe pandal sandal alak alak pandal ta alangtum bonai detji. Akoror si nai ta alangtum khro. Ladak atangka nang olai detji. La mane kopilo pute ahokpet abang ke APHLC atum abang ahokpet Hemprek aphansi kechesong pon mo Hemprek vandet na. Laso nangphere dun jore si pini BJP a-leader pu chikrong atum abang ke APHLC atum aphan ke alangtum ave herek herek tangka sitame alangtum abang ikhorotpo. Kaphalang dunji aphan. Keplangno dunji aphan. Kopi apot pute ladak ke RSS Bongo Sena atum si ladak ke hala bidi sore ke pido. Kan jongsi APHLC atum nangkehaidetlo pute dak voter list akimi nangselampo. Patta longdundetlo, trading license longdundetlo, longle phelang sitame itum ladak kejor kelang ta longdundetlo, election ta vote jokdundetlo, jokdun longledetpo pu lahai kematha kesung ajoine si. Pini hala Bengali, Bihari atum si la BJP a-leader atum aphan padoso jo masi alangtum abang ke pini BJP atum abang ke APHLC amonit atum jongsi BJP chipokdunpo pute alanglitum abang ke ko-an koror ma ko-an lakh ma ta khorotdetpo. Sitame akeme aphan ke kalilo lake hala Hemprek kehang along kepasiksak dun, lapen ke kepatora dun, kekham khe dun aphansi Team Karbi Anglong atum keklem dun. Pini mass joining kedeng re ta la kepamanghupo, hala aveve adim sitame la-an dolo puji kethan ponji, hala BJP jongsi mapla charubak raji, alangtum jongsi je nangchipokdunlo pupu raji, last ke komatlo pute badu ta kalilo. Hala hidden policy abang ke komatlo kedo pute pini RSS atumlo, Bongo Sena atumsi bidi langno, hala keklem nangji kam langno anta pini Team Karbi Anglong atum aphan kethan pare dun. Halatum a-through di pensi pini Team Karbi Anglong atum kam klem. Lake Karbi Anglong arat atum chinidak nangji. Lasi kevangjilang an sitame Karbi Anglong arat atum aphan nelitum abang ke kaita choningri verlo. Je Karbi akhei ke non ke 34% verlo apotsi nelitum abang ke ha kon 51 pen non 34 anang sun-etlo percentage. Lasi kevangjilang an abang ke methang alongri longpat dun nangji pute, methang akhei kesung jok nangji pute, ilitum abang ke National Party aphan abang ke ilitum kevangjilang an election ahut sitame angkur apholong abang kelang lap nangji pute neli Karbi Anglong arat aphan choningri nang. Lasi ilitum 26 Duarbagori APHLC amaiphu pen ilitum theklonglo, alangli ilitum aphan aning kethe dolang, ilitum Karbi arat atum aphan. Lasi ladak mo pen pulo BJP atum arnivangsi mass joining asuri suri si APHLC aphan kepon pu social media along paklanglo. Lasi non laso aputhak arjulo lapen non sitame MLA ahut lapu-an pudong te koposonsi kehaiji labangso aning kethe dolang ma pu alamsi arjulo. Lasi alangli nangkathak alam abang ke nanglitum kadokave inglong atok ano kedo lapen kedukdet keplang-o atum tame, sakori kedo ba kave atum tame, kadokave contractor atum tame, engineer, doctor atum an sitame, la kadokave Karbi akhei hamphang aphan kachinghon dolang puke alangtum ke nangtum aphan rat atum aphan ning kethe dolang. Lapen lahai BJP atum mass joining arnivang suri suri BJP atum APHLC aphan kepon puke lake chobai pini anta APHLC Hemprek apharman kachesong atum ke nelitum alongsi dothiplang pusi nangtum aphan ning kethe dolang. Pen kedamtang an tame BJP atum ke kehai binong kali, alangtum illegal pensi chepahailo pusi alanglitum ke non puta puthiplang. Pini non kevangjilang MLA election sitame Karbi arat kadokave keduk kelak pen chenglok ke khei aphan kachinghon atum saisi lang. Lapen non sitame nelitum nangcheram nangchetudunjilang pu ke alangtum ke non puta alangtum rat atum aphan aning kethe alanglitum dolang. Lasi pini neli labangso achatai pen kachiningri abang ke lalo. Alangtum ning kethe dolang, lapen alangtum nanglitum aphansi ning chethelo, non kevangjilang sitame, alanglitum la APHLC asong aphan pahaiji aphan alanglitum tame, nanglitum a-vote epak pen ajok cherapdunnon lapen jakong pidunnon. Lapen alanglitum puthulo je, la non kedamtang tame, lapen kaike tame, Karbi Anglong atum Hemprek kehang ning isipet kepado thekthedetji aphansi BJP atum Bonghosna RS atum ke jakong nangkephalangnodun lapen jakong nangkethakdun lapen jakong nangkepabupdun pusi alangtum ke non puta mathathiplang. Lasi pini Karbi arat kadokave atum sitame non kevangjilang sitame nangtum aphan ning kethe ason, nanglitum aphan kachonghong ason, nanglitum aphan kaiketa nangkachiki ason le non kevangjilang MLA sitame APHLC atum aphan nanglitum sitame jakong pidun thunon. Lapen nelitum alongsi dolang pusi alangtum ke non tame ning kethe dobomlang. Lasi pini nelitum labangso alangli ahin pen kachingki kachethan karju aputhak nanglitum labangso nangkangsaidunji, kechok kechokche alam sitame kechiniji, la kadokave tame nanglitum aphan thanlo, lasi nanglitum le nang-ingsaidunnon, nanglitum le kadokave alam tame ingchapponnon. Lasi nelitum pini labangso aputhak kedamtang BJP atum kaiketa APHLC atum aphan kaiketa mass joining kedengpon ke-ongdung apotsi avedetlo ma, mate ning kethe dolang ma, ma avelo ma pu labangso aputhak klardak ilitum longlo. Nelitum pini alangli pen chingki chethan ahin pen tame lapu-an chotlo. Lasi nangliphan kejutsi kardom pilo. Lasi nelitum ahin nangkarju pen nangtum angton lam nangkethan apot nangliphan ta chorolo. Kardom.